Bagas coro lahu mancala pasu-pasu tanpa materi piu. Idolas piratan mah. Jangan hijelas piratan. Napatu gotong peduduholan talas piratan yang amang nama nulami. Disuruh kita kesatu jam markus niroha. Disialan ang mancala pasu-pasu paru materi piu. Yan ako namin ko parumahin namin siya suruhin masih tinapasona. Siapa ni mahu Muhammad Rasulullah. Baik amang magu godang mula-mula marmula kami marmula rohas. Pas pada amang ma godang sopai. Andang ma. Dari mula kokor kalau di pasar tol godang sopai. Wai baikang ma godang dia di lah pasar padulang ma tu satu kali ini.
Boros jangan ipas lampu menjauh, ipas mahami yang kata tidak mau dimana. Ina kata nanti dia cara hal mereka. Asal tadi orang waktu ketika deh, jadi orang korporasi. Tahunnya itu dengan pengobatan. Mereka memasuki dia pada rumah tua tadi. Tubuh lapas satu dalam yang kapak dunia tudongan tubuh nami anggidoli di sol siapa pada putra raja wala baik dalam man nahopan kusi senapa kopena masih pada saat kita dosa hatta lapa satu kata nabi di hamoka bapak nabi sunnah tua dosa hatta kalau lah soalnya dosa ada kainan nabi mengabe rademu mau lihat di Tuhan mau lihat di pertikian nabi saat natu hita digokot doh jojo muna kamu anggi doli nabi dihita namar hamarang di pepanyo putta upus adora rodo hamino yang mata potok kamuna di tikio si pasto hamiro mata potok kamu sihar nang panai limuna tersigot di dosiroha ima son huti di inatan marhide kapak gudonium di hamu hasuto nami hasuto bolo botuk sonolipe otik sosadiai naboy upatu pahami dalam nemar kori lalau pakyo muna di ulang tadi bagas senarion jangan lihat ina tua tiritik nanti nau pamain potang gulang ma pakarok natik susah di gudang ma pakoronia karena di pasu-pasu tidak satu harta so lima pertubuhan di hata nami roh pada potok kamuna di haroro nami hahadoli muna noen disoi mau lihat atau mau lihat mah sama nalirok nina tua nyapi hosige tu pangabani sama pola bani sebe abi ainung ngamatakas binoto ima di ulauta sadarion ima namba jalo pasu-pasu pardonga saripeon ima yana kota di bagasi sadarion siang bagas joroi marhite na poson itu atta jalanung ngahok nasida diap pehon pasu-pasu pardonga saripeoni las ima di halas sorohanami di barisan tikyon dohon nami tangan nami somon akan tua asa anggiat matu jolanon di nasida asa anggiat ma ripe si olo itu hatta nagabi na sida paranak nan marboru
jana dongat tay may satu na sauro matu Matutu. atong di hamna dua pede ono nami mato asa pinatikon hujur matu julo ni tapian dina mamukka pardonga saripe rumah tangga na baru hamo naum ni apel tu hatta pasu-pasu tu hamona ditolopan yang karaja no ay kainata solipada akan tua-tua na lihat nalolo di bagasan tikyon martangian tu adopan di debata tujuh lonon manang natu dia pihamo mamalaka tu sima gok dapotan diaka parsalia Matutu. untuk saat-saat isur masati no kutubot yan nung nasa ulo tol ang giat masyan na mamuhay no satu na maripuli di na mga pun kahula-hula tahita do sundia ka na tautan asa do suruh hatta di bagasan dami do suruh na satu hatta hita Nenek mahita mangulu jala saud masa matu pangkabian. Matutu. So lima so dalanikan yang nami di paturan di hata nami maka potok kamuna atau jolo joma kami anggi doni jolo kami na jo somot pun ditotonan hitima. Mau lihat teman di hamu amang pargual partisi amang namalo kami dengan tekas di bagasan tikyo asa tekas mengambil to pasok patobat tanam tua debata di bagas sadarion dihitakan namar haha marangki los di somma hamir non songon dia na boy hutuk hupatu pahami songon patubona ni dalan nami laho pasahaton memenauli memenaged neng tuik anak kota do parometa di bagas sadarion asa tung songon na tua unang maala ni balgana dia ho otik ditinggal ko alay siyan uwas do iyas ni rohanami lau pasahat toni las marohani badan las marohani todi atong amang permusik nami kupang idohami mandi hamuna pengantin na dua atar maju mahamu tujulo saotik dua letuk penot tiana kota na hupasat tami godang namar sisi sukani las disamma hami lau pasahat tos songom memenauli memenadenggan di patubona ni perumah tangkau ni anak kon nami di bangsa tekion anak do parumain baik damang mana ho partusi.
asa dohono nami masongonan nidok ni natua-tua asa bagot manamar halto naniagata ditongan ni rubean molotung songoni penaboy tarpatu pahami otik sosadia naboy hupatama songo dalan niaka las ni rohanami di bagasat tikyon asa horas mahamubonan ni asuhuton na madjalo song nima dihami hahaduli muna na patupahon jadi adurang so dihita ngaboy bate manguduti molotung song ni penuaing song singkat ni haronami madapoto kamu di patubuano ni lota pabuan na sisada anak sisada las ni roha sisada ulag kita audima jalas marohani badam muna putima parjolo dohono nami tuamat dari bata di bagasat tikyon ala totong do di bagasan hahi pason hamu hahaduli nami akaina nami nalaho madapoto kami di bagasat tikyon anggiduli muna ima dilas ni rohata di bagasat tikyon nang so ripe iana kota di bagasat salarion mariden apa sonai atong dohono nai matu hamuna dibuat kamu do songo pakudonion hima boras sipir ni todi pirim matutu nang todi nami tujulanon ludu-ludu manang dalannya matutu dibuat kamu akasiwen tangan muna kapasarya muna di bagasat tikyon tu anak kota di bagasat tikyon tang yang nami tong tua mata di kata asenggi ma di lot tu hatta gabina ni ula di hamuna horas ni dol ma paso-paso ne tu hatai tuga jang na umur muna akaduli nami matutu manete dohono nami masong ne tu asa bagot na marhal to mena negata di robian horas dalah hibas mahami na majalo hibas mahamu haduli nami napasato siduk bot matutu mau lihat tema di hamang giluni ala ita baning barak mangarupi mahitan dia kahula-hulatan non aku kamu mahamian non jala horas mau lihat bagi tu mana bartu siya bang mau lihat tema amang pargol perbusi nung ngabe sipul panotron nami di bawah tikon hamil madongat tubuh siapa parno pusadora di dok na tua tinaho tio bina matu panguhatan bae madiha misti tio las pasha matu hasatan na mau lihat bari Tuhan ala dilihat dita arinda tiur arinda di bastikyon nasuni bari di tikyon aing di narohami akapar burumuna lama debetok kamu kahula-hula nami tumasailas rohanami di bastikyon ima nama buka keluarga baru paraman nami do inang naposo bastikyon sanggia madiari na mangihut ipas-pas hatta keluarga nasida keluarga na berbahagia sokon na tuan lala tu sikorong tuan anak nasida tujuan laron tua buru na marhabera tu jahuba jenuaing di haronami akasong hami boru bere ibostikyon na makalason di loto ibostikyon sokon dia pe di haronami baru holan pada sokon nami las maroh di badan muna las rohan itu muna alai patu pahamuro sokon siriang-riang seribu-ribu nama kalason ulo torbostikyon tumas calas rohanami so kami kabel parburo muna to so dia pe di haronami maradu kamu kabulula nami dan seperti sami maradu kamu holi pedak pakai hami tugarope kana di holi tujulan leron si terida ma nani holi di pas-pas tu kata nomor 2 di bata mau lihat raja yang baru jepia katuang akar raja nami raja ula songon na tua dak sudah buluna nak susako palia dak sudah ada do nak sebenon nami nak susadia tu songon dia pe dalam di sopanami mardu kamu raja nami las marwani badamuna las rohani to dibuna martangyang mamutu mata di bata sanggia madiara kana mangihut boy patu pahon nami na boy pala rohani hamo kahulo nami tujulan narion jope amang kerja nami di haro nami halas kau masih umur di mata dia mau lihat raja amang baru jope amang permusi nami ala
rohamin wangi son parburon dia kahulu-hulu namion. Badamang ma musik na hobar tusi padudang ma godang musik sopa la musik lihat la so iso mahal mana baka raja ni hulu nami padudang ma tusi hobar tusi. Langsung kita panggil langsung.
nabuhi habekai maradu muka raja ulun nami las marohani beramuna las marohani todumuna las tangya kamu maka hami perkelengum muna asa diarka namangihut lubi siani nabuhi patupan nami maradu muka raja ulun nami sido buti muka raja ulun nami mau lihat mah dia muna raja ni amang boru nami di bagasat tikion di las nerohan ta di bagasat tikion ima di naong majalu pasu parunga saripeon para mamuno siap bagasor di tuhata marhiden aposona idolas nerohata di bagasat tikion rodo hamunungai tuhami ke madapotok kula muna jala di bekabu dolas nerohamuna di padari kamu tuhami marhide akasi benu ni tangamuna marbunga-bunga tangan nami dono nai matang yang nami tua mata di bata asang giat di pasu-pasu mata di bata gabinan ulamuna sinur pahana muna tujulan non horas di jolma ope dono nai masonde ne tua asa bago namar harto mana ni gata di robian horas dalah ibas maham mata botok kami hula muna ibas mahami nama jalo napi nasa muda siduk botima akar raja yang natu raja nami Jepe. Jadi mula tema doroso di pangidohamu hata tiutioi asa rona haminya manawi nabi hamu akaraja ni mamurnami. Mulia tema di hamu akaraja nami tersinggung sabi-sabi neruk munai saya dong makatiki akan arengan nalih tujuan narun di sini pas tamu anggo tikion alara gurakon sebebasan nami kali tidak berumum bahwa rasa pakubasin mah jo akaraja nami. Mau lihat tema raja yang guru atong pangidodam mah jadi hamu amang permusit nami kadang-kadang ala misai ulun nami gustikon baik kaum ma hasa hata dosi situ itu lihat tempat dia makang guru nami satu radhiyak kau pai neng rona mah hula nami dan dia bangga marga sinaga do rombongan na do uduranna song ni nang hula nami sian hula ni suparanak sani majala mahami songo si jalo tuti marakup si tumora kabona niari dohot akal nasing hula na marhamaranggi baik damang ma naho partusi Valeu.
alisan masuk habuk anak tulang tulang kami hula-hula kami salahutna hula-hula saluhuna poparano pitugas sinaga ngaisok kita rin tingate doh jon jadi lasong ni manang dia mutulang nami hula-hula nami saluhuna mangido mahami molo pitugas songlo dia kapar jong ta nong dusia mun nami marajai songoni majo elek-elek nami dia muna tulang nami hula-hula nami saluhuna jadi mulai tema gabe horas marajanya kamang baru lo tulang gabe dison ngamar natapak behami sahat di pogun yang lama muna adorang sama kata hita debe kerajaan kamang baru polos sawu joho pakai hambi joho partiken satoke gabe tulang gabe jadilah songoni mah lumobi mah dihamu boparan di pitugas sinaga na huda buat tami di hutaon tersongod di hasasahak tak manang dibuat tadi namasa di tongan di luak ton napos rohanami siak kami nasa sidikalang asahamu ma motor di kota tersongoni ma pangiduan nami dihamu boparan di pitugas sinaga na huda buat tami di hutaon malate mari hamudu nga tubu nami narono nga siya kabupaten Dairy Tuson di naroma dapat to kami tusong nibe aka hutu-hutu niya kana tulang mo apala di tikyon lang natus nami da kulit nami ide pa apala natupa apala di tikyon tanya ko kau matujulan narion gabi na nila nami di balia sinur papanan nami di huta jala roha roha maroran diamu sisada suton asaboy usanga seni patupan nami parbué ribu-ribu mendapat tu kamu pergelewan nami asa songoni dia tua masih dorong nami asa bago nama latun dia kata di tungan European asa horas mami nama babo pir dia pergelewan nami ipas mamu nama jalo matutu adoran sohualu sihami ala segal gusdak yang pangoron nami tu hula-hula nami ima si jalo titi marakuk marga si mamora do hula-hula bonania remote do situ morang do akka hula-hula na marhamananggi hupasa tawi pertikeno tuamu tulang ima robongan ni hula-hula na niabangan marga sinaga do robongan na suang-song ni nang hula-hula nami nakaling di si jalo titi marakup do akka bonaniari naso pala hupado hehami margana
Alay sangapdo hamur raja nami jalalas durhanami majalo akka huti-huti na pinasak muna silua na macay arga dohot na kalani tangiang alanima di balosotu hatta makanauli na denggan asa songon na ninatua-tua na tutu asa pirma pokki bahul-bahul manang pasalongan pirma to dinami hami saluhud na kapargelengom muna marliba gadda mapaso-paso tuol dito hamu akan ragam niya kapas samotan matutu molotuk pesemonang-monang padohan nami akan raja nami las marohani badan las marohani to dimuna matutu kang jadi songnom matulang di hamuna mola katulang budi mara nokka di hupangido hami tu hamuna di nakala pasatun ulos yate song lima tu hamu hula-hula nami marga sinaga do rombongan na nianda ku pamasahame di sondal kadal ni marmeme alay tung tiodo na rahe hubege suara ninyo parumain nameo purumuna do helamuna di son tung macebaga do sorana alay mang songod dia pe molotung pe songod dalan niya ha ikut julo marid di dindal sida patu bagi hononna tuhamu hula-hula nami do rohanami raja nami ba le kamu majotiki adulang somar si panganok kita asa satokin ikut julo marid di dindal sida bawa katulang boydo hupagya tika tu hamu tulang nami marga sinaga rombongan
Ala na torok do pe wak torok. Iya, terus bilang gitu. Personal na gua. Oke, mau lihat ya, Iman. Jangan lima, buat kami diuta sa lima. Sa luna mamuna pa doy kami. Nga na botan, yung dope na nagnabotan dope kanatan ne. Nalaw pa sa lihuno muna di ba Peta muda. Mangisi dope, mangisi. Sabar. Sabar kayo na, sabar. Raja ni hula-hula. Jalarang na makulit kami. Sabar mas, sabar. Walau makulit Unang kami. pula dia katamu talami. Rope, madapat kamu. Atong ni dua-dua marono nami. Asa mo mga tong Swedia, Tortorhis. Asa si Paloma Ibulu mau dia mulai seperti Eropa di dulu si Panapung hodi-hodi. Asa orang semua ka ula-ula namin na majalo. Ipas mahay pamurom muna na pasahato sido. Boti mahami akan. Patuto. Bagita ito. Kalau masih kopidah termuda kamu to. Asa mardalan lo pembangan. Mangarasa. Asa mardalan lo Dua pembangan. ni pemodul. Padalan lo pembangan. Dua runami sada. Baru. Kamu, ni naburi ni ala ito yung macalo ni. Ni okara ito macalo ni mani. Jadi nga. Baha, mula pa si Bagita ni.
Asa madalo pemangan. Wahadoli. Tu kami namarangki metasanay. Namarangki. Idia, tu isi hasatan nawang baru. Yutiap pang sanay, yutiap pang. Nakiningan. Obing, nunga bolong asa. Lubang Jadi kau semua kalau lima. sikop. Dihamu bere nami. Kau Bohong ada bisa. baru. Ko pemangan kasi ko na Main dukungan. gubua kami idah Dan halas. dobek kay natadobe Hanya ni. katulang Nang muro na tulang mo plastik dito. langsung tutalang babae. Ito tanyang nami tu bata. Las rohani bada mulas nang rohani to di muna. Mangiutus ito si tiyo dek. Dari sila kasay sikop. Dek ke sinudur-udur. Dan Bebe, ditanya hamu nami bisa. tu bata to karena mangu. Tiyo apa muna tu dulu tuturuan. Jalan mudur-udur mamu Alam calon mamu na jorok pelaparian paninya nami. dobek kay Atong sa natadobe mga na dua-dua madonon Dan nami. tapo tadobe Ah, sa pani titi kamu masuk sedap pa kulang-kulang rumumi. pangarauna. Walau tuksong nipe, Sajo. si Pangano do de ke si budur-duron na boy pasat tamu tuang kunang pinasuna. Langsung tulak ka- Oras mamu pa Nama cara sa puri na nilay langsung tulak ka- Maham ya katulang langsung mo tulak ka katulang mo kau. na patupaon. Si Roboti mabere hatsian. Langsung tulak ka kau Salah juga. kereta. Unang kami sukot. Jadi tiri ano suya. Lo pemangan. Ison, tulay namin, tubere namin, do ito buru namin. Di haralas. Lanjut balik, sob julon. Dari yon, dung mga badjalo pasok-pasok pertemuan sarite ang kamu sebagai sejoro itu hatai. Ison rohani leito membuat dek ke si buduru. Ang kiat maju. Dia muna kayo na na. Urat direk kami ka muna talam muna. Lo berdalan berdalan. Dua di dalam membuka permatangkan na baru. Baru ka sa anak nga sa say unang bali berulog. Asal dia metong. Basta tunong na di na magdudukot na. Asal kajang mga barita gabi, barita horas. Bigyan namin sa kamu tu julan na rin. Sayang ngayon matong sa tubibu matong. Tubulala. Bunga sa isa no, chan mo nang mo para mo taw. Puro hamu tubibu hamu di indikator muna. Isolay bag kami da keon. Asa sa uniro ni dua-dua ma. Asa babok man naman harto. Aro nya na. Dulu naman rubian. Horas matok kami na pa sa tutuamu. Lalu bangga langsung tujulon. Lihat sile. Dok buti ma.